Tamo ma kwlai kha mo? Mo tamo ma kwlai kha? Uli na handi ba mani nusung mwkhang. Kamna nayo bo maja. Bo maja kamna nayo bukhuk. Phung kaham jotono no lamsukio tei kaisa kwtal vlog o. Protidin haino kok phatani ganti no hai tei kaisa vlog start khaikha. Ama khe aro tabuk tamo khaidok. Mukumu hapluk swlamwi tongo miya wngkha dara rw phaimani dakis. Tam baba. Amo hai khe protidin loi sitra chwng bwsaui brush rok khai mwkhang hwnna hinwi nogo hapkano mokol phiyokba. Tini bahai miya bahai ani dusto buya bono mwkhang rok surui twi rok khani ri rwkha. Ama khe mai songwi paikha, mai songwi tabuk dail box sajak aro oro khe mukumu haplok swlamwi tongo kolok kolok waisano. Tei kaisa tongo. Emo hai khe kolok kolok, moni silsi kolok kolok rok bo mankha borok. Tamno sao nono. Ama ulse. Mijil mijil wng bai serang hai wng pha ba. Ama khe bupla hapla chanai. Akhe busuk thokjak. Pura norom khe mungkhe tok thogo. Dail box sajak ya. Mai ar nahari mokoi sei tongkha tam jan jol jang. Bini nana no mangsi nanjang. Biskut chari de hini ringo ang bujikha. Se de, kula ta asuk mobile lor khai na ne. Bini nana no bang nahan nahan eng eng ong. Ano hujak hujak glak. Kita uttam, kita uttam mami. Kita uttam. E baba, baba, nana tam chai tong. Bini nana tam chai wng phasing noja. Bono biskut rok chari akonwi nogo tarangwi mokolwi thutai rok tisai rwkha. O babu luchi to ho luchi sai to. Bini nana bai ma bamjaya khobla phungai thwi bwsai aboni bini nana no mang naisikjak. Tamo chayung bo naisikjak. Tam babu tam cha babu tam cha non chaya nana nono chariya mama. Chaya nono. O o. Mister Singh mai chai tongo ar logi dara tongo, bazarni phailaikha khoroknwi no, hwnkhe dara no logi twi haikhe tho, chini aro mai chai phai anw, hwnkhe borok paikha hwnkhe bongno mairok ri rwkha, ama khe tabuk ayang nok bwskango sakla no chari tongo. Phungaya bo thwi bwsaino bazaro thangkha. Miya babu. Tamo nwng masa phano dog rok khe phailia sa chwla hai hinwi sai bo tini raiba tini thangwi painai tini bazar bai phungaya thangwi tabuk masa pai tongkha aro pas rok wng ang ta tabuk swlamya kono. Ama totra rasi rok khe ang mukum rok thuya kono so hangwi paikha tabuk mono kara gina gana sakla bwsa khe ang nok bisingo bisa phaijak bisa. Ama khe tabuk oro mos mosla ready khainani achuk phungnani rok ang khe mangso no suchaya kuni thaske. Oro ri rwphaikha bophon kotor kotor khaino ama songnai protidin ang song bwla polti to khe ang mangso nijeni yakni chanani selok desi tok ba ama nijeni bwkhani motong song to hinwi. Nana bo phaikha. Sambar dwkha. Pingi songna thang berai tongwi mani sakla bwsano twi kisa. Bong bwkhani lesu khakjak. Miya khakmani dara. Hwnkhe lesu chamang chamang phaikha. Phungaio to mai chaya kho. Hwnkhe ama kheno handi koya. Jotono ulung bulung tabuk si sambar di paidrok. Chwngbo happaio. Hwnkhe sakla no aro ha mokoli rwkha. Yang balting saisa di suna nangnai. Twi tok phano se suchai painai. Sakla no logi sasui tongo na bong aro tum kha mani tum rw mani. Tum kha fan tola asugwi tongo na ano naithok bai kha jotono comment khai sa di. Baba no twi tok rw yakonwi bini nana thanai rwkha. Chwng to bono sapta o se sabon phul protidin to sabon phul je. Ama bai ang khorang mirglai sapan phulwi twi tok rwi ri rwkha ama kha tabuk. Bono chari muthe rwna ang khe ri rok nai okhorkha waisa no kam pai twi tokwi. Nogo hamnai. Hwnkhe tabuk swkang sakla bwsani ei je balti o risum tongmani, risum no chom gana chomwi phaiwi ganti nokni manwi khunwi Susa bainai je songbaimani nok bisingni thapor rok hwnna tongkho. Phatarni thapsong rok pharbai akon rinai kaisa kaisa khe. Khaiwi se nok bisingo hamnai. Twi tukuwi mai chawi pore se video edit khainai rok. Sakla bwsani tongmung naidi, ang twi tuku phaikha, bobo sijak. Tamo bono tabuk yathwio najak. Ang khe nok huk kuna begena pharbaiwi, nok rok hui kalai ganti nok rok kuna begena pharbai ganti nok gas thapa rok joto hubai yakonwi. Waisano twi tuku haikha, bo khe yang sisai si tongkha. Haikhe bo somoi tai jirainai norokno sala. Mai chawi jagano hui rwkha, ama khe tabuk sakla bwsano thaichung ama yathwgo nai tongya da, aphuru bo thuka, thuka hai khe bono mokle kalangwi ama tukuna thangkha. Mister Singh bai ang mai khuri achuk kha, oma abo se bo sijai thango kha. Tak joti mai chawi yathwgo na phaikha, sari kwtal kanwi na tikha, miya bao pai rwphaimani amano. Babu khe tabuk se twi tukunai, Mister Singh khe mai chawi ono thona thangkha, ama khe sakla bwsano twi asramo thangkha, tini khe tora berya diba. Kam khum rok pai se jwraya no hinwi phai mansi. O ma bo sijai se hai rok wngwi tong. Ang ba. Babu yang tabuk khum chara rogo twi rwnai. Busi bai busuk thanglaikha ba asramo tongra to. Hai se ang yang video edit khai tongo ta tabuk hwnkhe. Chini kono handi o jaga dalai rwmani cement bai it gura kwrwi kha buljak paikha. Ja tongmani yang complete khe rwkha, e jaga simi ba tongkha imano tei salsa cement bosta kaisa twi chips twi risinai hai. Tho agwi nai gana ama bai sakla bwsa phailai tonglai tei khoroksa sabo sido. O nana bo phai tongo chini nogo no. Mose phunuk tio nana. Tam nira log de khasamo. Baba tam nira jano naitok. Mama. Tam tam rwkha ba so. Borok bo kok bosor kwbang. Chwng tamo phaikha ba ama? Lalmohon. Khalsa khalsa khe swbai swbai rwmani. Kuphur bahai khe asromni. Kwbang tam tam tongsu. Khajuri tongo, angur tongo, laddu. Tamo oko khaja bo tongo hai da. Tormos, misti kuphur aro misti kwchak hai khe tongo. Babu no mai rwdi. Babu tabuk se tongwi hai. Dustbin halai tei se bisi. Babu nono chariya bwla chwla. Nono chariya bwkha ni sengma. Bokhorok thok kwrwi. O baba. O. Papa le papa. Papa le papa gai hinwi tongkha gai. Thwi tongkha bupha khe. Baba khe tak mai chai tong. Nadi bono. Twi khani di. 200 boya nani baba 200 boya na. Posat khe ko. Ang chaya kho sanai. Mister Singh bo thujak khe ba babu sa kha sawa nai. Mwtaini posoro sa Mister Singh twi tukukha. Twi tuku bahai khe nuko multi van bai khai. Sakla bwsano ayang kore mura phaisano talang se berai ri tukha. Twi gari no dakha, gari to miya horo ayang asromo tonmani hai khe ba. Ar tini khe sapung satung bo tungo. Nokbar bo sip sip mankhe na aram nang. Naha ani yago tamo kwlai hai khe bohong kwlai. Tabuk khe bono twi kisa bena nokhor gana ama khe ayang twi rok khogwi tongo. Sarik jora hwnkhe bo kam hwnkhe to suk twi ma ukhru borokni sukno. Ama ma khai kha. Sakla bwsano twi himnani lengbai ama berai nai. Aboni twi okhorya. Tak twi bwsano thang kisa berai tong gana. Mister Singh no nogo kalangwi bazaro thang buja tei. Baba! Bero hwnna? A tini ri suman ler kha bwla. Twi tuku phuru si ri su wngkhe ba. Tabuk ri tong. Rojak ya tangsa tangna. Double double khe rwkha bwla. Duri simi sao ri kwbangma. Kaisa thang kaisa khe rw. A nogo siman han. Tong khe tong wngwi tong. Bisa khe sarik jorani thungwi yakoni phaitak yakung yak sui tongo, Pinky khe koro cha muthungwi tongo, ar puja phaijak, Pinky ni buaijwk bwsajwk. Ano sao ta sakdi mami lasio hinwi video khaimani. Sanja wngkha ba nogo phaikha. Phai ko sakala no oro achukna kha bisa oro achukjak. Ama khe yang nogo sotrai sugwi tongo. Sari kwtal gan twijak ama tini. Sari kwtal ganwi sotrai sugwi tongo. Baba, nini nana tamo wngkha tini? Oh, sari kwtal ganja, bo mutri haijak sugwi tongkha doti bwsama bagwi. Aro bongni berai tongphuru bo. Mutri haijak niral se wngwi tong. Oh, oh baba, oh baba, oh baba, oh baba. Baba ni ata sonani box rwkha. Hor bo wngkha. 4 minute baki 8ta tamwi tongo. Tei sakla bwsa mutri haijak tongkha, nini nokno je samani. Doti bwsakha, doti mutri phajai tongkha. Khe doti muthuk khe to 10ta rogo sisai bo jalogwi tongnai, aboni bagwi muthwi aro wngwi tongkha. Bono tak sari yakoni muthwi rwnai. Yang box kha. Tabuk horo hinkhe chwng mai simi songkha, mui rok tong bai. Kwtwi da bangwi thangkha sido, belai kwtwi bangkhe mohai phena phena kok. Oro hinkhe dal mui. Oro khe tokba. O mushroom hinkhe babu diboro joto naisi paikha je tongmani chwng wngwi thangani jono tin char bophon khai. Tak horo bo tabo. Ama sarik phaisingno muthungwi tonwi rwbaikha sumui thanai se hinwi. Hinkhe o borok khe o nogo amani room o nana o phaijak toni aslai kok salai tonglai. Baba na sari yakoni yakungo namani thus thoga. Bini mano songwi oro twino mai khe kosoi rwkha bwla. Mai bo ayang wngkha khe mo bo thanda wngkha khe bono. Tini khe ang no charikha ama ayang loti swlamwi tongo. Baba no tini loti turini saka bazar bar bwla loti tongri khana khe sonani bagwi tak horono swnamwi tonwi tongo. Loti sainani mankhe no bejal. Bejal tamo mankhe no time nango hai ta. Amo tak horono ama loti sai tongo ayang. Sakala no thutai khai oro mokol risinai mista simi twi. Doti nogo hai kha sori ri chaji abla sabun nogo. Mai sa sinai mutwi phai tongo hai sa. Oko ama loti swlamwi tongo. Osok salam kha tei osok tongkho. Hoi tong bai kha abono dabai. Hakhe se sirikma hai khe se bukur ma khugwi tong sio bini. Kaham hai khe ba kerem kerem bai thang ta bukur. Hano dasi nangya. Nogo philek philek wngwi tongo, athukri kolsa phano kwrwi. Watwi wathatok abono mai chalai pailai gana, dori dori tabuk tamwi tongo 10ta 40. Watwi waya phano phano phai mano. Ama khe kwara tabuk piyaj. Pari chanani bagwi bukur khugwi swnamwi tongo. Ar ang khe yang mai khuri paikha. Mangso, dal, ta khoro khe moge simi mai chalai sinai. Aro tharuk bai mai khurkha, tharuk bai muina lai sinai. Ta khoro tei maini tharuk borok liya. Maini tharuk to sujai paikha, ama mai tuk suja puro phungaini mai diboni mai chai pai. Tak to keseng khor mai sangso. Ar bo hai khe dara bai kok sai tong. Philek philek wngwi tong, khaito tok horogo wngkora hani. Philek philek wngwi thangkha. Mairok bwsai bwsakha, nobor bo phai tongkha. Dot dot se ma chalai sio. Ha? Bo khe IPL nai tong. Nobo siwi tong. Tamo? Nwng bu deso tong. Nobor phaimani uansuk phaikhe goria phuru je nobor phaimani waisa. Mister Singh taklaini noborok nukya hobo. Nobor sip sip aram nangwile tongkha. Tabuk koisa tam tang 10ta 5 ta wngwi tongkha, doti ni chai bwsalaikha. Hwnkhe tho tini bagwi e vlog aswk jora no khana tei kisa kwtal video tei norok tei se malai phiyano joto hor kaham.